Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн пата хӑнана паян Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ Иосиф Дмитриев Трер килсе ҫитрӗ. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир, ырӑ кун пултӑр. Кунӗпех ырӑ пултӑр. Кун тӑршшӗпех. Яланах ырӑ пултӑр. Яланах ырӑ пултӑр. Иосиф Александрович, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр, тӳрех паллаштарсамӑрччӗ. Тӳрех мӗн хамӑр калаҫу темипе темине кӗрсе каяс тесессӗн ҫак ыйту ҫине хуравлама пултаракан ҫынсем пуррине шанатӑп. Пӗлтӗрхи 2010 ҫулхи Андрей Белый премийӗн лауреачӗ кам пулса тӑнӑ, кам пулса юлнӑ? Вӑл Шупашкарсем. Шупашкарта пурӑнакан мӗнле Шупашкарта пурӑнакан ҫыравҫӑ пуль ӗнтӗ вӑл? Поэт. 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 Андрей Белый ячӗллӗ пысӑк премие тивӗҫнӗ. Сумлӑ лауреачӗ. Ҫав таранччен кӑсӑклӑ ыйту. Шупашкар Чӑвашран вӑл иккӗмӗш. Иккӗмӗш. Ҫав премие илекенни Шупашкарсенчен иккӗмӗш. Шупашкарсенчен, чӑвашсенчен. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи преми е тӗнче шайӗнчи? Раҫҫей шайӗнчи тата культура центрӗ шутланать паянхи куна та Санкт-Петербургри мӗнсен поэтсен Санкт-Петербургри ушкӑн премия. Апла ӗнтӗ чикӗ енчисем ҫыравҫӑсем илме пултарайман ӑна, ҫук-и? Ӑна, ну, хальлӗхе вот куҫаруҫӑ номинацийӗнче. Ӑнланмалла, парни мӗнле пулӗ-ши? Парни мӗнле-ши, Иосиф Александрович? Парни ӗнтӗ, мӗнле калас, Ҫамрӑксен театрне кирек хӑш спектакле пырса курма пултаратӑр. Иккӗн. Иккӗн ҫамрӑксен театрӗ. Пӗр йыхравпа иккӗн. Пырса курма ирӗк пур, кирек мӗнле спектакле те каламалла ӗнтӗ. Пире Иосиф Дмитриев, сирӗн тӗп режиссер, ҫапла каланӑ. Мӗншӗн тесен эпир ирхи тӗвел кӑларӑмӑн ҫӗнтерӳҫи темелле. Анчах кам пулӗ-ши паянхи ирхи тӗвелӗн ҫӗнтерӳҫи, кӑна халь вӑхӑт кӑтартӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ вӑл калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 шӑнкӑравлӑр. Паллах, тӗрӗс хуравсемсӗр пуҫне, хуравсӑр пуҫне. Эпир сиртен ыйтусем те кӗтетпӗр. Енчен те пирӗн калаҫу кӑсӑклӑ пулсан Иосиф Дмитриева эсир май килнипе усӑ курса ыйтусемпе тапӑнма хатӗр тӑрӑр. Ҫапла вара эпир хамӑрӑн калаҫӑва пуҫлатпӑр. Иосиф Александрович сӗтел ҫинче пирӗн икӗ кӗнеке Ярдын ятлӑскер, йӑвланнӑ тӑрӑх пӗри чӑвашла, пӗри вырӑсла. Анчах та вырӑста чӑваштан ӑнаймасть пуль Ярдын тени мӗн Ярдын тӗрӗссипе каласассӑн ӗнтӗ вӑл мӗн карта. Карта, шведларан куҫарсан Амбарсен, лупассен карти унта мӗн авалтан тӑххӑрмӗш ӗмӗрсенченех акӑлчан Англирен килнӗ Швецине пынӑ купсасем чарӑнса тӑнӑ, хӑйсен таварӗсене пушатнӑ, кайран унтан ҫав таварсене пӗтӗм тӗнче тӑрӑх салатнӑ, карапсемпе, ӗнтӗ Атӑл ҫине те килнӗ ӗнтӗ вӗсем. Тата малалла та арабсене, византисене те кайнӑ. Вӑл ҫавӑн пек вӑл акӑлчанран илнӗ ят. Ӑна шведсем те хӑйсем мӗнле калас ярдын тесе усӑ кураҫҫӗ ярдын сӑмах. Шведсем шведсем те пӗр анчах та каламастпӑр. Ҫак кӗнекен авторӗ вӑл Кристиан Лунберг. Лунберг. Ӑна пирӗн Шупашкар куҫаруҫисем Вырӑсла тата чӑвашла куҫарнӑ. Чӑвашла куҫараканни ӗнтӗ шӑпах пирӗн умра ларакан Иосиф Дмитриев. Мӗнле-ха эсир швед чӗлхинчен ҫак хайлава куҫарас терӗр? Мӗнпе интереслӗ пулӗ ҫак хайлав кӗнеке чӑваш вулаканӗшӗн? Швед литератури, вот эп пӗлнӗ литература, паллах, этнографиллӗ литературине те вуласа кӑштах историне те историпе те интересленнӗ кӑштах. Анчах та Швед паянхи швед литературине куҫармалӑх пире суйласа параканни вӑл Микаэль Нюдал. Нюдол теҫҫӗ. Микаэль. Вот, Нюдол. Вот вӑл ӗнтӗ сӗннӗ вот ҫак Лунберг кӗнекисене. Малтан эпир куҫартӑмӑр мӗнпе Дмитрий Воробьевпа куҫартӑмӑр ҫак пӗр пӗтӗм тӗлли пӗр нимӗнтен. Все это счастье из ничто. Не из ничего перевели, а из ничто. Ничто. Ҫак пӗр пӗтӗм теле пӗр нимӗнтен. Вӑл поэма пулса вырӑсларан мар, мӗншӗн тесессӗн эпӗ икӗ ҫулта пӗрремӗш хут Швецире Мальмö поэзи фестивалӗнче пулнӑ хыҫҫӑн швед чӗлхипе интересленсе кайса ӑна вӗренме тытӑнтӑм. Хам тӗллӗн тав турра ман килте швед чӗлхипе вӗренмелли чӗлхине вӗренмелли кӗнеке пулса эп ҫавӑн пек чӗлхе кӗнекисене пухса пынӑ. Ман румын чӗлхи те пур, япун чӗлхи те пур, тӗрлӗ чӗлхе, анчах та вӗсене пӗлеп тенине пӗлеп тесе калама пултараймастӑп. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, мӗнле таврӑнтӑм мӗнрен Поэзи фестивалӗнче. Поэзи фестивалӗнче. Ҫавӑнтанах вӗренме тытӑнтӑм хам тӗллӗн. Ну, роман пек вуласа тухан ӗнтӗ вара кайран куҫарма тытӑнатӑн, мӗншӗн тесессӗн грамматика структури унта вӗсем йӗркисем, вӗсем мӗнле калас, йывӑрах мар вӗсене вуласа, тӑнласа мӗн тума йывӑр мар, пӗртте йывӑр мар. Ҫавӑнпа та куҫарма тытӑнтӑмӑр, ҫав леш ҫак пӗр пӗтӗм телей пӗр нимӗнтен. Вара ман пурпӗрех малтан, мӗнле калас, шведла, чӑвашла словарь ҫук. Вӑл пур, паллах, анчах та Финляндире выртать теҫҫӗ. Ӑна такам тунӑ. Вот. Анчах та ӑна пичетлемен. Ҫавӑнпа та ман пурпӗрех малтан шведла, вырӑсла куҫарса, мӗнле калас, вырӑсла куҫармалла. Кайран вара ҫав леш йӗрке пӗрлӗх тетпӗр ӗнтӗ, сӑмахран сӑмах куҫарса пыни. Кайран вара ӑна мӗнле калас, илемлетмелле, жанрне палӑртмалла, мӗнне палӑртмалла. Ну, чипер йӗркеллӗ япала вуламалӑх япала тумалла. Анчах та ҫав леш йӗрке пӗрлӗхсем вӗсем чипер йӗркеллӗ хитре поэма, ахаль сая каяҫҫӗ вырӑсла куҫарнисем. Вара эпӗ ҫавӑн пек мӗнле хам поэт тусӑма ӑна вырӑсла куҫарма сӗнтӗм. Вӑл хаваспах килӗшрӗ. Ҫавӑнпа эпир пӗрремӗшӗнчех кӑлартӑмӑр, мӗнле калас, вырӑсла та, чӑвашла та кӑлартӑмӑр. Пӗр кӗнекерехчӗ пулмалла вӗсем, иккӗш те. Е уйрӑм кӗнекеччӗ, халӗ астумастӑп. Унтан маларах тата куҫарнӑ Аниара. Вӑл Чаплӑ. Вот Аниара, ӑна вӑл питӗ чаплӑ поэма, ӑна пӗтӗмпех куҫарман, ӑнӑн пӗр пайне ҫеҫ куҫарнӑ. Вот. Унтан вара ҫак Ярден, Ярден пирки пирӗн калаҫу пуҫланса пӗр виҫӗ ҫул каялла, вӑл питӗ, мӗнле калас, йывӑррӑн мар, ӑна вӑраххӑн куҫарӑнчӗ. Вӑраххӑн. Вырӑсла та, чӑвашла та. Вырӑсла кӑшт маларах тухрӗ. Акӑ вырӑсла тата чӑвашла мӗнсем, кӗнеке хуплашкисем, кӗнекесем тейӗпӗр. Кунта ҫырнӑ повествование. Кунта ҫырнӑ халап. Ман шутпа ҫав тери ӑнӑҫуллӑ япала, мӗншӗн тесессӗн шведла, шведла вӑл бәрәтелсе. Мӗн тени пулать? Бәрәтелсе. Ну, калав. Каласа пани. Каласа пани. Каласа бәрәтта. Каласа пар. Вот. Вара хайскер ҫавӑнта та халап. Калав пирӗн вӑл жанр. Халап жанрӗ вӑл халӑх пултарулӑхӗнче ҫеҫ тӑрса юлнӑ пултарулӑхне хамӑр литературӑна илмен эпир ӑна. Пирӗн, пирӗн патра каласан повесть теме пулать, мӗнле халапа. Анчах та вӑл та повествование терӗ Дима, мӗн, Дима, Дима, Дима Воробьев. Эпӗ халап терӗм. Иосиф Александрович, телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Вӑрах кӗттеретпӗр. Калаҫӑва татсах алло итлетпӗр сире. Уҫӑ эфирта эсир. Калаҫӑр тӑрхашӑн. Алло. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Комсомольски районӗнчен Валерий Тургай пӗлсе шутлатӑп. Валерий Тургай. Куҫаруҫи. А, ҫук, Андрей Белый. А, Андрей Белый премине Валерий Тургай илнӗ тесе шутлатӑп. Питӗ, питӗ маттур ҫын эсир мӗн турӑр. Валерий Тургай кирек мӗнле премие те ҫӗнсе илме пултарнӑ, анчах кӑҫалхи, пӗлтӗрхи премине вӑл мар илнӗ. Эпин малалла кӗтетпӗр. Шел, малалла кӗтетпӗр. Тӗрӗс хурав кӗтсе илетпӗрех пуль-ха паян тесе шутлатӑп. Эс пӗлен те хай кама та пулин каласа паран ӗнтӗ. Унччен кам та пулин пӗрех тавҫӑрса илетех, аса илетех. Ун пирки вӗт нумай ҫырнӑ. Мӗншӗн тесессӗн нумай ҫырнӑ тата вӑл питӗ пысӑк чыс Чӑваш Республикишӗн. Пирӗн хула икӗ чӗлхеллӗ, пирӗн литература икӗ чӗлхеллӗ. Эпир тӗрӗссипе каласассӑн вырӑссемпе яппунпа швед пурӑннӑ пекех пирӗн хушӑра тем тӑршшӗ-мӗн темиҫе пин ҫухрӑм пулнӑ пек пурӑнатпӑр. Ҫав тери сайра хутшӑнатпӑр. Ҫак шухӑш та вот Иордана и ыттисене те пӗр вӑхӑтра, пӗр кӗнекере е уйрӑм кӗнекешерӗн пӗр вӑхӑтра кӑларса пыни вӑл ҫав леш вырӑспа чӑваш хушшинчи ҫыхӑнусене пӗрле ӗҫлессине, хамӑр литературӑра пӗрле ӗҫлессине ҫирӗплетес тесе тенӗ шухӑш та пур унта. Вот. Ҫавӑнпа та калӑпӑр, палиндромсене санӑн калӑпӑр, палиндромусене, ҫапла вӗт. Вӗсене куҫараймастӑн, мӗнле калас, вырӑсла, ӑна вӑл чӑвашла ҫеҫ вулама пулать. Ҫук, эп килӗшместӗп. Вӗсен шухӑшне паллах куҫарма пулать. Анчах та ҫав формӑра куҫарма пулмасть. Пулмасть. Эп ҫавӑнпа калап, формине куҫарма пулмасть. Халап тейӗпӗр ку жанра, Иосиф Александрович, халап тесе панӑ эсир. Халап ӗнтӗ эпир чӑвашсем ӑнланнӑ тӑрӑх вӑл пулма пултарайман япала пек. Ҫук ӑна халап пулма пултарайман япала пек тесе ӑнланмасть пек ӑна. Вӑл каласа пани. Вот. Леш халап яма кайса лартӑмӑр. Пулни, иртни ҫинчен. Эп пӗчӗк чухне калӑпӑр мана ҫавӑтса каятчӗҫ те пӗр пӗчӗк пӳртре ял халӑхӗ пуҫтарӑнса ларать те пулни, иртни, пулни, пулманни, килесси, пуласси пӗтӗм япала ҫинчен калаҫса ларатчӗҫ, канаш туса ларатчӗҫ. Халапласа. Халапа каяҫҫӗ. Халапа каяҫҫӗ вара. Вот. Анчах та эпир ӑнланнӑ тӑрӑх ҫапах та урӑхла вӑл интернетра сӑмахран ҫак хайлавӑн, куҫарӑвӑн сыпӑкӗсене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эсир турамӑн-турамӑн чӗллӗн-чӗллӗн тенӗ пек питӗ тутлӑн вулаттарса пытӑр куллен ӗҫленӗ май. Вӗсене вуласа пытӑм, темшӗн вӑл пуҫа килмерӗ, халап пек мана туйӑнмарӗ. Вот тем тесен те халап пек ну, халап тени пирӗн ӑнлавра темле урӑхла ӗнтӗ. Эсир, Марина, эсир Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ. Пӗтеричченех эпир халӑх университетне пӗтернӗ ялта. ҫавнашкал. Эсир Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ те сирӗн унта пуҫра мӗн-мӗн-мӗн йӑлтах вӑл майлаштарса, вырнаҫтарса, шайлаштарса лартнӑ. Эп Чӑваш патшалӑх университетне пӗтермен те ман пуҫра мӗнле калас, хӑйне евӗрлӗ ирӗк тӑрса юлнӑ. Унта мӗнле калас, апла та тума пултарап, капла та пултарап. А вӗреннӗ ҫын, вӗреннӗ ҫын вӑл унӑн ирӗкӗ ҫук, унӑн мӗнле калас, вот мӗнле вӗрентнӗ ӑна, мӗн йӗркине вӗрентнӗ, ҫавна пӑхӑнса пымалла. Эп сиртен пӗринчен телейлӗ, тепӗринчен тен ҫав тери телейсӗр. Ҫав тери телейсӗр темен пулӑттӑм. Телекуравҫӑ пире телейлӗ тумӗ-ши ҫак самантра? Ҫыхӑнса пӑхар-ха. Тӗрӗс хурав парса. Алло, итлетпӗр сире. Ыйту парасшӑн е хурав? Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хуравне каласшӑн-ха эпӗ. Каласа пӑхрӗ-ха тӑрхасшӑн. Хуравне каласшӑн. Итлетпӗр. Дмитрий Воробьев Дмитрий Воробьев. Дмитрий Воробьев. Шведский мӗнсенче куҫарнӑ. Андрей Белый премине илекенни. Вот ҫак ҫак куҫару авторӗ. Андрей Белый премине илекенни вӑл. Ҫапла. Хӑвӑр ятӑра калӑр, ӑҫта тӗл пулмаллине тата мӗн палӑртса хурар. Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. каларӑм. Юрать, тавтапуҫ сире, саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Маттур. Иосиф Дмитриев сире ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑнать. хӑвартӑм тет. Телефон номерне ҫырса хӑвар. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта кӑларӑм хыҫҫӑнах килсе илме пултаратӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем халь ӗнтӗ парнене ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне кайма билет ҫапла-и? Тата ӗнтӗ ыйтусем кӗтетпӗр. Калас, ҫак телеэфирта усӑ курасшӑн чунтан-чӗререн саламлатпӑр Дмитрий Воробьева. Чӑнах та Андрей Белый Андрей премийӗн лауреачӗ пулса тӑнишӗн. Премия пысӑк-ши? Преми ҫав тери пысӑк. Ӑна халӗ калама пултараймастӑп. Тӑххӑрмӗш хӑҫан хӑҫан вӑл премине пуҫласа яракансем хӑҫан пуҫласа янине калама пултараймастӑп, ӑна интернета кӗрсе пӑхма пулать. Анчах та преми пысӑкӑшӗ пирки. Премие вӑл эп пӗлнӗ тӑрӑх пӗр кӗленче шампански, Кам пӗр тенкӗ укҫа, Пӗр тенкӗ укҫа. Пӗр тенкӗ укҫа тата пӗр панулми. Пире ку ӑнланма хӗнтерех. Ку таса поэзи, таса поэзи премийӗ. Мӗншӗн тесен кунта чӑнах та ӗҫшӗн паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак мӗнсене, ҫак премипе ӗҫлеме чӗлхе ҫӗнелӗхӗ пурришӗн. Пӗр-пӗр пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтерӗшлӗ, чӗлхешӗн, вырӑс чӗлхишӗн пӗлтерӗшлӗ япала тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. Вырӑс поэзийӗшӗн, ку кунта тулли поэзи, ку мӗнле куҫарура вырӑс чӗлхишӗн пӗлтерӗшлӗ япала, малашлӑ япалашӑн, малашлӑ япалашӑн паллаҫ. Ҫавӑнпа та кунта леш укҫа кӗтекенсем кунта пымаҫҫӗ те кӗмеҫҫӗ те. Мӗншӗн тесен, вот калӑпӑр, театрти пекех укҫа тесен эпир вырӑсла вылятпӑр. Чуншӑн пирӗн чӑвашла вылямалла. Анчах та чӑвашла выляма пире ура хурса пыраканни укҫа. Чӑвашла вылясассӑн, калӑпӑр, ҫавӑнпа эп калап, 20 ҫын пултӑр, анчах эсир тытӑр та выльӑр теп. Хӑраса ан тӑрӑр. Вот, чӑваш мӗншӗн тесен халӗ пурте укҫа ҫинчен шухӑшлаҫҫӗ, укҫа ҫинче пурӑнатпӑр, чӑнах та ӑна суйма кирлӗ мар. Укҫа ҫинче пурӑнатпӑр, укҫа ҫинчен шухӑшлатпӑр, анчах та чун ҫинчен те, чӗлхе ҫинчен те, чӑвашлӑх ҫинчен те манса кайма кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та куҫарӑвӗ те вӑл, куҫарӑвӗ те, ҫак халапӗ тени те вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн, чӑваш чӗлхине чӗлхинче мӗнле пурӑнасшӑн пулнине палӑртакан япала. Мӗншӗн мана вӑл режиссера, ӑна вӑл тӗрӗссипе каласассӑн, паянхи куна нимӗнле режиссер та чӗлхе вӗренсе е актер та чӗлхе вӗренсе мӗн туса чӑваш чӗлхишӗн пуҫне ватман. Вот. Ҫавӑнпа та ку тӗрӗссипе каласан чӑваш чӗлхишӗн пуҫне ватнӑ ҫыннӑн куҫарӑвӗ. Пирӗн вулакана, чӑваш вулаканне мӗнпе кӑсӑк пулӗ-ши вӑл? Кунта кирек мӗнле вулакана кӑсӑк пулма пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн кунта сюжечӗ ҫук. Вот эпир никам та никама та вӗлермест, никам та мӗнле калас, кут-пуҫ ҫинчен те калаҫнисем ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, ку кӗнекене кӗрсе кайсассӑн кирек ӑҫтан тыт та уҫ та ҫавӑнта вулама тытӑн. Кирек хӑш сыпӑкран вулама тытӑн. Вӑл сана ӑнланмалла пулать. Сан туртса кӗрет, мӗн тӑвать, вӑл сана вулаттарать. Пирӗн пурнӑҫпа та темле ҫыхӑннах ӗнтӗ вӑл апла. Мӗнле калас, пирӗн пурнӑҫпа мар пулӗ, чухӑнсен пурнӑҫӗпе. Вот чухӑна тӑрса юлнӑ ҫын, малтан вӑл Лунберг хӑй, вӑл автобиографилле япала. Он, вӑл хирӗҫсе каять те хаҫат журналтан тухса каять. Ӑна кӑларса ямалла тӑваҫҫӗ, тухса каймалла тӑваҫҫӗ. Вара ниҫта та пичетлемеҫҫӗ. Ниҫта та. Хаҫатра та пичетлемеҫҫӗ, кӗнеке аванс та памаҫҫӗ, кӗнеке ҫырас тишӗн, мӗн тушӑн. Вӑл чухӑна тӑрса юлать. Ҫап-ҫара тӑрса юлать, анчах та налукӗсем ӳсеҫ, налукне тӳлемелле, вӑл вара тӗрлӗ хура ӗҫре ӗҫлеме тытӑнать. Халь пулса иртет ӗҫ-пуҫ. Халь вот саккӑрмӗш ҫулта пулса иртнӗ, саккӑрмӗш тӑххӑрмӗш ҫулсенче пулса иртнӗ. Швецире. Швецире. Ҫавӑнпа та унта мӗнле калас, ай, Швеци мӗнле чаплӑ ҫӗршыв, чаплӑ ҫӗршыв, чаплӑ ҫӗршыв, пуян ҫӗршыв, лайӑх пурӑнаҫҫӗ унта тесе эпир пурте ҫапла шухӑшлатпӑр. Анчах та пӗчӗк ҫын. Е вӑл ҫавӑн пек чухӑна тӑрса юлсан ӑна питех те йывӑр. Паллах, ӗҫлемелле. Ӗҫлемесӗр унта пурӑнаймастӑн. Унта та, ҫав тери лайӑх ҫӗршывра та ӗҫлемесӗр пурӑнаймастӑн. Ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа вӑл ярдӑна каять ҫак картана, складсен мӗнне хушшине кайса ҫавӑнта ун, мӗнле калас, машин куҫарас ӗҫре. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫарас ӗҫре ӗҫлесе пурӑнмалла. Шведсем тенӗрен пирӗн ҫыхӑнусем ӗнтӗ иртнӗ ӗмӗрти тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех йӗркеленсе карӗҫ пулас. Геннадий Айхи тӑрӑшнипе. Йӑлтах Геннадий Айхирен пуҫланнӑ. Вӑл та ҫав 2000-мӗш ҫулхи Мальмы поэзи фестивальне кайнипе вӑл Геннадий Николаевичпа Галина Борисовнан ӗҫӗ. Мӑшӑрӗн. Мӑшӑрӗн, мӑшӑрӗн. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, Геннадий Николаевич сӗнмен пулсан, эп унта каяймастӑм. Вӑл ӑна, ӑна чӗннӗ, вӑл ун пек леш фестивальсенчен йӑлӑхнӑ, ҫӳресе, мана чӗнет, ҫӳресе каймастӑн тесе каллех калаҫнӑ та пулӗ, Атнер Хусанкайпа калаҫнӑ пулӗ, кама ямалла пирӗн чӑвашсенчен тесе. Вот Атнер Хусанкай каланӑ пуль ӗнтӗ, ҫав Иосиф Ухмахине ярса пӑхар-ха, мӗн тӑвать тесе. Вот, ҫавӑн пек пулса. Эсир унта ӗнтӗ чӑваш хӑвӑрӑн хайлавӑрсене вуласа патӑр, чӑвашла. Хамӑр хайлавсене те унта тата эп Ҫеҫпӗле вуланӑ, тата юрланӑ. Тӑван халӑха кӑтартнӑ. Ну, ӗнтӗ мӗн пӗлнине, хам мӗн пӗлнине. Ҫыхӑнӑвӗсем пуҫланчӗҫ пулин те Анька Бёкстрёмран, тен, вӑл поэт, куҫаруҫӑ, Вот халӗ кунта эп халь астумас, эп мӗншӗн тесессӗн Аника Бёкстрёма ҫав чӑваш антологине шведла куҫарма пулӑшакансенчен пӗри. Ҫапла. Мӗншӗн тесессӗн унта ҫав чӑваш, мӗнле калас, йӑла-йӗркипе е чӑваш тӗн сӑмахӗсемпе ҫыхӑннӑ сюжетсене уҫҫа пама юри ятарласа мана чӗнсе илсе эп унта пӗр уйӑх пурӑнтӑм ҫав Швецире Аника Бекстрöмпа пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Ҫав поэзие куҫарас тесе, поэзи антологине. Поэзи антологине, аха. Ну, унта пурне те мар ӗнтӗ. Ну, ҫав леш йывӑр самантсене вот пулать вӗт-ха, эс ӑнланмастӑн. Эс пӗтӗмӗшле ӑнланан, анчах та мӗн ҫинчен ҫав сӑмах мӗне пӗлтерет? Вот аку ярдӑнах. Мӗншӗн вӑл ярдӑн? Не гордӑн, а ярдӑн. Мӗншӗн тесен акӑлчан сӑмахӗ. А шутла каланӑ пулсан вӑл Гордон пулатчӗ. Чӑваш чӗлхинче те паллах ҫавӑн пек ытти халӑх ҫынни ӑнланса пӗтмен сӑмахсем нумай тӗл пулаҫҫӗ паллах, ун тӗнче курӑмне палӑртаканнисем. Ҫавӑнпа та мӗн пулӑшнӑ унта шведла тухнӑ антологире унта вӗҫӗнче каланӑ, кам пулӑшнине, кам комментарисене ҫырма кам пулӑшнине каланӑ. Питӗ чаплӑ, сумлӑ кӗнеке пулса тухрӗ вӑл антологи. Чӑваш поэзине май килнӗ таран туллин кӑтартаканскер ҫапла вӗт? Чи тулли ҫав шведла тухнӑ антологи пулас. Чи тулли. Унтан ӗнтӗ ҫав сирӗн театртах ӑна Вячеслав Оринов лартнӑччӗ пулас, швед хайлавне лартрӗҫ, кӑтартрӗҫ, куракан патне ҫитерчӗҫ. Вӑл Бельман ҫинчен ҫырнӑ пьеса пулчӗ. Ӑна Оринов лартса Бельман ҫинчен ҫырнӑ пьеса. Эп ӑна курман, ҫавӑнпа та ним те калама пултараймастӑп, мӗншӗн вӑл вӑхӑтра эпӗ Казахстанра пулса. Мӗн каласшӑн? Вот литературӑра, вырӑс литературинче пӗрисем Айгие пуҫтаяҫҫӗ, теприсем Бродские пуҫтаяҫҫӗ. Айгисты и броскисты вӗсем хушшинче мӗнле калас, темле ҫавӑн пек хирӗҫтӑру темелле, тавлашу Ольга Седокова ятлӑ пур, хӗрарӑм пур, поэт. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ поэт. Ҫав каланине калатӑп. Вӑл тӗнче тӑрӑх нумай ҫӳрет. Вӑл Европӑра вӑл кашни ҫӗршыврах пулнӑ, Ватиканра пулнӑ, папӑпа Иоанн Павелпа мӗн тунӑ, тӗл пулнӑ, калаҫнӑ. Иоанн Павел унӑн сӑввисене вуланӑ. Вӑл нумай чӗлхе пӗлнӗ Иоанн Павел. Вот. Вара хайскер ҫав каланине калатӑп. Эп хам каланине мар. Вот ҫав аэропортран аэропорта, пуйӑссем ҫинче ҫӳренӗ чухне тет, эпӗ ҫынсен аллинче тет, Айхи сӑввисен пуххине курса тет. Бродский сӑввисен пуххине курман тет. Вот ҫавӑнпа та тӗнчере Айхине вулаҫ. Тӗнчере Айхине вулаҫ. Анчах та Бродскине вулаҫ эссе. Вот леш, унӑн эссисене вулаҫ, сӑввисене мар. Ҫавӑнпа та куҫару мӗнле куҫарнӑ вӗсене? Ҫавӑнтан та килет пулӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Айхине ҫавӑн пек вулаҫҫӗ пулсан, чыслаҫҫӗ пулсассӑн, апла вӗсене чӑнах та питех те ӑста мӗнсем куҫарнӑ. Чӗлхеҫӗсем те. Куҫаруҫӑсем. Куҫаруҫӑсем. Вот. Ҫавӑнпа та ку пире савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн пӗрре вӑл шӑв-шав МИХ теҫҫӗ-ха, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем МИХ. МИХсенче шавлани, хӑй вӑхӑтӗнче МИХсенче шавлани вӑл пӗр япала. Анчах та кайран паллашсан, мӗн тусан, рекламӑсем илсен, кайран ҫын хӑй ирӗкӗпе, хӑй чунӗшӗн айхине тытса вулать пулсассӑн, вӑл чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ паянхи чӑваша. Иосиф Александрович телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ ир пултӑр. Калаҫӑр тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Темшӗн ҫыхӑнаймастпӑр. Алло. Шел, ҫыхӑнса пӗтереймерӗмӗр пулас. Кайра шӑнкӑравласа ҫитӗҫ-ха. Техника хатӗрӗсем ҫапла вӗсем. Йӗркерен тухма пултараҫҫӗ. Ну, кӗтсе пӑхатпӑр. Бродский, Иосиф Бродский те пӗлетпӗр пурте, вӑл Нобель премине илнӗскер, поэзишӗн, сӑввисемшӗн пирӗн Айхи, пирӗн Геннадий Айхи ӑна илме патне ҫитнӗскер. Анчах шел, пиртен уйрӑлса карак 11 ҫул ҫитет февралӗн 21-мӗшӗнче эпир асӑнӑпӑр. Вот ҫав самантсенченех пуҫланчӗ пуль вӑл ҫыхӑну, тӳррипе каласан. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вӑл унтан ҫеҫ мар. Туслашса кармӑр чунпа ҫывӑхи вара ҫав сивӗнчи шведсемпе эпир Атӑлҫи млеха Скандинави Атӑлҫи фестивальсем, Бельман уявӗсем, куҫарусем, антологи тата Ева Николаевна Лисина унта тетӗшӗн хайлавӗсене куҫарма та кая-кая килчӗ Аника Бёкстром патне. Унта Михаил Микаэл Нюдель вӑл пӗрмай Шупашкара килсе ҫӳрет, вырӑсла ҫав таранччен таса калаҫать. Ҫав ҫыхӑнусем пире кирлӗ пуль вӗсем ҫав таранччен. Мӗнле калас, Мария Ценстром калатчӗ, вӑл кулса калать, чӑваша килсессӗн тет, мӗн тет, ҫав ҫынсем антӑхса ҫитнӗ уҫӑ калаҫусӑр антӑхса ҫитнӗ тет. Вот вӗсем мӗнле калас, тем, тем те каласа пама хатӗр, тем ҫинчен те калаҫма хатӗр. Вӗсем мӗн тӑваҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ ҫак тӗл пулнӑшӑн. Шведсем вӗсем мӗнрех хӑйсен савӑнӑҫне ҫав териех вӑйлӑ уҫҫӑн кӑтартма мӗнле калас, хӑнӑхман. Вӗсем лӑпкӑ халӑх. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене питӗ лӑпкӑ, мӗнле калас, ну, туйӑмсӑр, чӗресӗр теме те пултарать тепри. Тӳлек, тӳлек. Калӑпӑр, мӗн халь Стринберг пьесисене вуласассӑн, вуласассӑн, ахаль мӗнле калас, вырӑс театрӗсенче питех лартса каймаҫҫӗ, хотя вӑл мӗнле калас, тӗнчери чи паллӑ драматургсенчен пӗри, ҫав Чеховпа юнашар тӑраканни тӗнчере. Анчах та пирӗн вырӑс сцени ҫинче вӑл палӑрсах каймасть. Паллах, Астрид Лингрен пире театрта паллӑ. Мӗншӗн тесен вӑл ача-пӑча литератури, Карлсон вӑл пурне те юратаҫҫӗ тата пирӗн вырӑссем ӳкернӗ фильм, мультфильм Карлсон фильмӗ вӑл тӗлӗнмелле фильм пек художниксем унта тӗлӗнмелле ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, каллех куҫарусем пирки калап. Куҫаруҫӑ хӑй малтан ҫав куҫару мӗнле пуласси куҫаруҫӑран хӑйӗнчен те килет. Вӑл мӗн шухӑшлӑ, вӑл унӑн пӗтӗм опычӗ, унӑн пӗтӗм пӗлӗвӗ. шухӑшлавӗ, вӑл мӗнле, мӗнле ҫавӑнтан килет. Ҫавӑнпа та Лунберг, Кристиан Лунберг, ун ҫинчен пӗтӗмӗшле калас пулсассӑн, ҫак Ярден вӑл миҫемӗш ҫулта тухнӑ-ха? 11-мӗш ҫулта тухнӑ. Вот мӗнле ҫак халап ӗнтӗ. 11-мӗш ҫулта тухнӑ. Шветла. Шветла. Унтанпа пӗлтӗр унӑн, мӗнле калас, фильм варианчӗ тухнӑ. Фильм варианчӗ тухнӑ. Унтан кӑҫал паллӑ пулнӑ, халӗ астумасть мӗнле фестивальте актерӗн ятне ҫав фильмра Лунберг рольне, писатель рольне вылякан актер за самую лучшую мужскую роль преми илнӗ. Вӑл тӗнчере е Швецире? Ман шутпа, Швецире. Ҫавӑнпа та, паллах, чӑвашсем эпир пӗтӗм тӗнчипе паллӑ пуласшӑн, анчах та чӑвашра паллӑ пулни те тепӗр чухне ҫав тери пысӑк япала. Мӗншӗн тесен эс чӑвашра палӑрмасӑр тӗнчере палӑрса ҫӳрейместӗн. Ҫавӑнпа та кунта чи малтан хамӑр ҫинчен шухӑшламалла пек туйӑнать, ҫавӑнпа та хамӑр чӗлхе ҫинчен те шухӑшламалла пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та кунта эп чӗлхене илес пулсассӑн самай чӗлхеҫӗсем вӑрҫмалли япаласене кӗртсе тултарнӑ. Эппин, вулӑпӑр та вӑрҫӑпӑр. Вӑрҫӑпӑр тенин те вӑл тавлашӑпӑр. Калаҫӑпӑр, мӗншӗн тесен чӗлхе ҫинчен калаҫмалла. Тата мӗншӗн тесен чӗлхепе халь мӗн кӑна туса пӗтермерӗҫ, тӗрӗссипе каласан орфографие пула тейӗпӗр. Орфографине пула, мӗне пула ҫав чӑваш чӗлхин саккунӗсене пӑхӑнманнине пула. Иосиф Александрович телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Темӗн каласшӑн вӗсем пирӗн калаҫӑва хутшӑнасшӑн. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ кун. Татах ҫыхӑнаймастпӑр-ши ӗнтӗ? Ырӑ кун пултӑр. Илтетпӗр сире, тинех. Сирӗнпе эпир ҫарӗнче хӗсметре Чапаев дивизинче пӗрле тунӑ Геннадий Петрович Солин фонд Чапаев фондӗн директорӗ. Питӗ Эсир салтакра та паттӑр, маттур, патшалӑх патшалӑха хӳтӗлекен чаплӑ салтак пулнӑччӗ. Сирене эпир курса савӑнаттӑмӑрччӗ, ӑмсанаттӑмӑрччӗ, сирӗнпе мухтанаттӑмӑрччӗ. Творчествӑра та эсир пултаруллӑ пултӑр. Эпир эсир пире сахал куратӑр пулсан эпир сире сӑнасах тӑратпӑр, сирӗнпе савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Тавах. Творчествӑра тата ҫитӗнӳсем мансан кайӑр тӑххӑрмӗш февральте Чапай ҫуралнӑ кун 130 ҫул ҫитет. Унтан 50-мӗш турнир тӗнчери Раҫҫейӗпех ирӗксӗр ирӗксӗр меллӗ кӗрешессипе Раҫҫейӗн чемпионачӗ пулнӑ. Сире эпир ҫавӑнта хаклӑ хӑна пулса кӗтсе тӑратпӑр. Памятный медальсем хатӗрленӗ, сире питӗ пысӑк парнесем пулаҫҫӗ. Тавах, тавах. Тавах сире, пултаруллӑ Геннадий Петрович, хӑвӑр та ҫухалса ан кайӑр, хӑвӑра та кӑтартӑр. Пирӗн пата та килсе кайӑр, тавтапуҫ шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Тавтапуҫ телекуравҫа. Хисеплӗ телекуравҫӑсем шӑнкӑравлӑр, именсе ан тӑрӑр. Ыйтмалли пур чухне, май, май пур чухне ыйтса пӗлӗр Иосиф Дмитриевран мӗн ыйтмалли пур сирӗн. Ыйтас килет ӗнтӗ телекуравҫӑсен паллах эп ӑна туйса тӑратӑп ӑҫта тупмалла вара ӑна вулас тесессӗн тесе. Интернетра пурах-тӑр. А, кунта каламалли пур, э, каламалли пур. Интернетра пур паллах. Ӑна интернета э, малтан э, ҫак Нюдалпа калаҫса татӑлмалла. Лунберг вӑл Лунбергпа калаҫса Лунберг пире чӑвашла вариантне тата вырӑсла вариантне интернета хывма ирӗк, ирӗк патӑр. Ха-ха. Унтан леш куллен куҫарнисене тенӗ пек пичетлесе пынӑ чухне вӑл реклама шайӗнче, вот пӗр сыпӑкне пичетлен, реклама шайӗнче уншӑн манран Лунберг пӗр пус та ыйтмасть. Эс мӗншӗн ҫавӑнта ҫапла турӑн тесе. Ҫавӑн пекех Сӑвар тата Канаш хаҫатсенче сыпӑкӑн-сыпӑкӑн пичетлеме сӗнчӗҫ. Унтан калаҫу чӑнахах та чӗлхе тавра пултӑр тесессӗн Тӑван Атӑлта та ӑна пичетлеме сӗнекен пур. Анчах та Тӑван Атӑл мӗнле, мӗнле калас, ку кӗнеке енне мӗнле пӑхассине калама пултараймастӑп. Халӗ. Ҫавӑнпа та Сӗнсе пӑхма юрать? Ну, пӗлсе пӑхма юрать. Вӗсен кӑмӑлӗ пулсассӑн тархасшӑн пичетлеме юрать. Сӑмахран, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем Пушкӑрт Республикинче тейӗпӗр, Тутар Республикинче ытларах. Вӗсем Тӑван Атӑл ҫырӑнса илме тӑрӑшаҫҫӗ ахӑр. Вӗсем унта вулама пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа ӗнтӗ ыйтаҫҫӗ. Ну, каллех вӑл журналпа мӗн Лунберг хушшинче каллех пулмалла, ҫыхӑну пулмалла. Лунбергӑн мӗнле гонорарсӑр пичетленме Лунбергран гонорарсӑр пичетлеме ыйтса илмелле, мӗншӗн тесен эпир вӗсене гонорар тӳлейместпӗр машинӑпа. Кирек мӗнле пулсассӑн та эпир ҫак хайлава, кӗнекене тупса вулӑпӑр ӗнтӗ е интернет уҫлӑхӗнче, е кӗнеке халлӗн кӗнеки тухнӑ тӑк ӑна та туянма пулать-тӗр? Хальлӗхе мӗн калама пулать? Наросӑн вунҫиччӗмӗшӗнче Наци библиотекинче конференц-залра 18 сехетре ҫак икӗ кӗнекен презентаци хӑтлавӗ пулать. Вот. Ҫавӑнпа та Нарсӑн вунҫиччӗмӗшӗнче, 18 сехетре Наци библиотекинче конференц-залра Тепӗр вунӑ кунран эпир ҫак кӗнекесене сутатпӑр. Сутӑн илейменнисене парнелетпӗр. Ӑнланмалла эппин Шупашкарти наци библиотекине февралӗн нарӑс уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче 18 сехетре ҫитме тӑрӑшӑр. Кама кӑсӑклантарать ҫак хайлав? Иосиф Александрович кӑсӑклантарса ячӗ ӗнтӗ пире. Чӗлхе пирки тавлашӑпӑр тесе. Тавлашмалла, чӗлхе пирки тавлашмалла. Тавлашу вӑл яланах кӑсӑклӑ. Эпир ман шутӑмпа эпир темле чӗлхене, темле мӗнле калас, калӑп ҫапса, шалча ҫапса темскер вӗлерес патне ҫитнӗ пек туйӑнать мана. Мана хама. Эп хам халӗ сахал ҫырап та ҫавӑнпа. Вот. Ҫавӑнпа та чӗлхе аталантӑр тесен ун ҫинчен ун мелӗсем ҫинчен, унӑн илемӗ ҫинчен калаҫсах тӑмалла, калаҫсах тӑмалла. Иосиф Александрович, чӗлхе ҫинчен калаҫасси вӑл чӗлхеҫӗсен ӗҫӗ. Анчах вулакан чӗлхе ҫинчен тавлашмалла мар пуль тесе шутлатӑп. Вулакан мӗн илет ҫавӑн пирки питӗ тапӑнтӑм-ха эп калаҫу пуҫламӑшӗнченех. Но ун ҫине мӗн илет? Мӗн пирки шухӑша каять, мӗнле пӗтӗмлетӳ тӑвать вӑл? Вот сюжечӗ, акӑна сюжетсӗр терӗм вӗт-ха. Анчах та пурнӑҫӑн сюжечӗ ҫавнашкал. Наркоман, наркоман пулнӑ, алкоголик пулнӑ, 22-сенче тӑна кӗнӗ, тӑна кӗрсе сипленнӗ унта, мӗн тунӑ, пӗтмелле ача Пӗтмелли ҫын сӑвӑсем ҫырма пуҫласа хаҫата ӗҫлеме кӗрет. Хӑйне хӑй тӑрантарма тытӑнать, ҫемьене тытса тӑма тытӑнать. Анчах та ҫав кайран каларӑм те ӗҫрен тухса каймалла тӑваҫҫӗ те ӑна. Ӗҫрен тухса каять те яртӑна кайса ӗҫлет. Хура ӗҫпе ӗҫлет. Кашни кун арабсемпе, леш Африкӑран пынисемпе, мусульмансемпе, Иракран тарса пынисемпе, курдсемпе пӗрле ӗҫлет, вӗсемпе туслашать, вӗсем, вӗсем ҫын пулнине туять. Вӑл хӑйне хӑй тепӗр хут чӗртсе тӑратать. Ҫак ӗҫре, чӑвашсем каланӑ, ӗҫ тасатать тенӗ. Ӗҫре ҫеҫ ҫын чунӗ тасалма пултарать. Ахаль макӑрса ҫӳренипе, хурланса ҫӳренипе чун хурланать ҫеҫ, хуралать ҫеҫ. Ӗҫре тасалать. Ҫав вот ҫавӑнта ӗҫре тасалса вӑл кашни кун хӑйне ҫыртарать. Вот ирхине тӑрать, калӑпӑр, унӑн ҫиччӗре е улттӑра ӗҫе тухса каймалла. Ирхине вӑл тӑваттӑ ҫурӑсенче тӑрса хӑйне йӗркене кӗртет те пӗр 20 минут та пулин ҫырать. Вот ҫак пӗчӗк сыпӑкӗсем вӗсем кашни кун ҫырса пынисем. Миҫе минут ҫырнӑ? 30 минут ҫырни ӑна. Кун кӗнеки пек. Ун кӗнеки пек. Кун кӗнеки чӑн Кун кӗнеки пек. Чун кӗнеки, кун кӗнеки. Унта вӑл амӑшӗ ӑсран тайӑлнӑскер пулнӑ. Пилӗк ачана пӗччен пӑхса ӳстернӗ. Ашшӗ таҫта тарса ҫӳренӗ. Ывӑлӗ халь аппӑшӗсем тата кӗҫӗнни ывӑлӗ Лунтӑр хӑй. Вӑл ҫавӑн пек ҫапкаланса ҫӳрет, шкул пӗтермест, пӗтереймест, вӑтам шкул та пӗтереймест. Колледжа та кӗреймест. Вӑл ниҫта, ниҫта мӗн тумасӑр, ниҫта вӗренмесӗр. Хӑй тӗллӗн вӗренсе библиотекӑран тухмасӑр вӑл е библиотекӑра ларать, ҫапла ведь, е наркотик сыпать. Эппин ку кӗнеке вӑл ҫынлӑх ҫинчен, пурнӑҫ ҫинчен. Пурнӑҫ ҫинчен. Кирек кама та пырса тивмелли япала. Кирек кама та мар, кирек кама та пырса тивет тесе калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн чухӑнна пырса тивет. Чи малтан Чухӑна ҫеҫ. Унӑн нушине ӑнланма пулать, ҫав чухӑнлӑх витӗр тухнӑ ҫын ҫеҫ. Анчах, анчах пуян ҫын та, сӑмахран, нӑйкӑшма пӗлет, унӑн та куҫҫуль тухать, вӑл та аллисене усма пултарать, мӗн пулӑшма пултарать ҫынна ҫын пулса юлма тата хӑйне ҫӑлма. Вот. Эп ҫам пек ӑнланса Вӑл алфавит. Вӑл каланӑ тӑрӑх, вӑл хӑй каланӑ, алфавит пурри. Ӑна ҫӑлса хӑварнӑ, вӑл ҫырма пӗлни. Ҫырма пӗлни, ҫырма пӗлни. Ҫырма алфавит пӗлни, вӑл калать, алфавит тет. Вара тет, алфавит пуррине те сасартӑк аса илетӗн тет. Вот. Ҫавӑнпа та пурӑнас тесессӗн, эп ӑна калама пултараймастӑп, вӑл мӗнле каласӑм, сан пурӑнмалла. Чӑвашсем хитре пурӑнаҫ. Мӗншӗн тесен тӑван, тӑван пур. Кунта тӑван ҫук. Ку ҫыннӑн тӑван ҫук. Вӑл хӑй пӗччен, унӑн эп ман унта инкек килсе ҫапрӗ, укҫа пӗтрӗ, кайрӗ, тӑванран илчӗ, мӗнле те пулин пӗр михӗ ҫӗрулми йӑтса килчӗ, пӗр михӗ сухан. Пӗтместӗн. Пӗтместӗн. Чӑвашра эс тем пек кахал пулсассӑн та пӗтместӗн. Кунта ниҫта никама таянмалли те ҫук. Иосиф Александрович, пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Пирӗн ҫак кӗнекене питӗ тупса вулас килет халь пирӗн телекуравҫӑсемпе пӗрле. Пырӑр. Йывӑрлӑх пулать пурнӑҫра, пурин те пулать. Анчах кашни ҫынна алфавит, эсир калашле, ҫӑлса хӑвараймасть ҫав ӗнтӗ. Мӗн ҫӑлма пултарать? Каллех эпир халӑх ӑслӑхӗ ҫине тайӑнатпӑр. Пире ӗҫ ҫӑлса хӑварма Хура ӗҫрен вӑтанмалла мар. Ӗҫ тасатать. Хура ӗҫ те унсӑр пуҫне, паллах, хура ӗҫ кӑна та мар, пуҫпа ӗҫлесе те пурӑнасчӗ. Эпир ҫӗнӗ ӗмӗрте ҫӗнӗлле шухӑшласа, ҫӗнӗлле ӗҫлесе аталанасчӗ. Вӑй патӑр сире. Тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр. Чипер чипер иртмелле. Тавах.